Шупашкарти тӗп стадионта мухтавлӑ ентешӗмӗре Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ черетлӗ эстафета иртрӗ. Ҫулсеренех «Советская Чувашия» хаҫат йӗркелекен ӑмӑрту кӑҫалхипе 81-мӗш пулчӗ. Яланхиллех маттур, хастар та сывӑ пурнӑҫа кӑмӑл тӑвакансене пуҫтарчӗ спорт уявӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсем те палӑрчӗҫ унта. Пухӑннисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл пӗр тӗллевпе туслӑ пурӑнсан пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулнине палӑртрӗ. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пултаруллӑ, маттур, вӑйлӑ, сӑпайлӑ ҫынсем тесе каласшӑн. И ҫав ҫынсем яланах ырӑ ӗҫсем нумай тӑвасшӑн. Пирӗн ӗҫтешсем те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырсан ҫитӗнӳ тума та ҫӑмӑлрах пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Телевидени ӗҫӗ те, эстафета та вӑл ушкӑнпа ӗҫлемелли япала. Енчен те пирӗн эфира пӗр-пӗр материал кӑларас пулсассӑн вӑл пӗр минутлӑ е ҫур сехетлӗ вӑл. Унта яланах сахалтан та тӑватӑ ҫын ӗҫлет. Вӑл редактор, оператор, режиссер тата сасӑ режиссерӗ. Кунта та эстафетӑра ҫавӑн пекех япала. Тӑватӑ ҫын чупать. Вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар. Но эпир паян виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Куншӑн эпир питӗ хаваслӑ. Наци телекуравӗпе радио ушкӑнӗсем ҫулсеренех малтисен йышӗнче. Кӑҫал та иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫрӗҫ вӗсем. Халь старта тӑратрӗҫ, чуптарчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ килӗшрӗ. Эпир хӑвӑрт чупрӑмӑр тесе шутлатӑп, ҫавах Ҫӗрпӳрен килнӗ ӗҫтешсем пире ҫӗнтерчӗҫ. Ну, мӗн тӑвас тен. Иккӗмӗш вырӑн та иккӗмӗш вырӑн лайӑх япала. Ӑмӑрту вара 10 ытла тапхӑрпа иртрӗ. Шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑ ҫулхи спортсменсем таранах тухрӗҫ старта. Вӗсем пурте пӗтӗм вӑй-хӑватне парса тупӑшрӗҫ. Команда выляса илчӗ, питӗ хавас, эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек тытасчӗ те малашне саламлатпӑр пурне те. Ҫивӗч кӗрешӳ пулсан та кунта килнисемшӗн кӗрхи хӗвеллӗ уяв пулчӗ вӑл. Чӑнахах та спортпа туслӑ пулни сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Кириллова, Ирина Волкова, Павел Ритков.